21. vek je obeležen medijima. Tako da je od neprocenjivog značaja, ne zaboravite da mnogi poštovaoci Miki Antića danas rade, da su u radnom odnosu. Neki su daleko od Novog Sada, neki su otišli trbuhom za kruhom, ili što je rekao jedan duhovit čovek, neko ide trbuhom za kruhom, neko trbuhom za uspuhom, neko trbuhom za duhom, neki su daleko od naše zemlje. Ali sve ove kamere, da ne uvredim nikoga, mnogo ih je, mnoge relevantne televizije i novine su tu, i novinari, preneće širom sveta da smo mi danas u Novom Sadu, u jednom vremenu koje nije lako za kulturu, planetarno, u vremenu sukoba, podela, ratova, mržnje, da mi danas u Novom Sadu, Evropskoj prestonici kulture, otvaramo jubilarne Antićeve dane. Ovo je veoma ohrabrujuće interesovanje medija, ne samo broj kamera i novinara koji su danas tu, već ukupna najava za ove Antićeve dane predstavljaju veliko ohrabrenje i znak da imamo potencijal da budemo zdravo društvo. Istini za volju, kada umesto vesti koje zauzimaju najveći deo novinskih stranica, a koje se bave tretmanom pitanja da li se Nataša Bekvalac razvela ili se nije razvela i da li je u predgrađu Sarajeva pucano na Anđelu Vješticu ili nije pucalo, kad najava za Antićeve dane bude dominantnija u odnosu na ove dve vesti, onda ću vam ja saopštiti da smo potpuno ozdravili kao društvo. Do tada dajemo ozbiljne znake ozdravljenja, jer do skora nije bilo tako. Pogledajte press klipinge pa ćete vidjeti da govorim istinu. Miroslav Antić je brend, legenda i zaštitni znak Novog Sada, jedan od onih koji to predstavljaju. I krivo mi je što ja govorim na otvaranju ovih jubilarnih Antićevih dana, jer nije to za činovnike, o tome treba da govore stručnjaci, esejisti, književni kritičari, pesnici i tako dalje. Ali kad su me već delegirali, moram da kažem da je predrasuda i da je premalo i neosnovano svoditi njegovo stvaralaštvo na plavi čoperak, na garavi sokak i na dečiju poeziju. Radi se o današnjim rečnikom rečeno multimedijalnom umetniku, o slikaru, reditelju, piscu, pesniku i za decu, i za mlade, i za zrele. Ja tu poeziju s pažnjom čitam i dan danas, i čitao sam je i ranije. I mislim da je jedan od zadataka Antićevih dana da šire sliku i istinu o tome. Tu će nam najpre pomoći naši uvaženi gosti, već za nekih 60 minuta na okruglom stolu, gore na tribini mladih. I meni je srce puno, jer su danas ovde naši uvaženi prijatelji, oni koji su poznavali Miku Antića, oni koji poznaju njegovo delo, što je mnogo važnije, oni koji će ukrstiti argumente o njegovom stvaralaštvu već za sat vremena. Puno mi je srce jer smo decentralizovali ovo pitanje i nećemo sve tribine imati u kulturnom centru. Puno mi je srce što je ovde prvi čovek zadužen za kulturu u gradu Novom Sadu, gospodin Dalibor Rožić, što je pronašao vremena i pored mnogobrojnih obaveza da svojom pojavom dana značaju ovome. Svi vi koji ste ovde danas i zaposleni u kulturnom centru i ljudi iz uprave za kulturu i uvaženi mediji, jer nije reč o tome da ja ovo otvaram i da je to u kulturnom centru Novog Sada, već je suštinska tačka da se o stvari koja je par excellence stvar kulture govori na velika vrata i da se tome pridaje značaj i da je od Informera do B92 i do RTS-a koji je danas takođe tu, ova manifestacija najavljena u punom smislu i da će predstavnici medija sve ovo preneti hvala globalizaciji internetu širom planete Zemlje. Dobrodošli, želim vam prijatne dane i da mnogo toga naučite u narednih nekoliko dana na našim okruglim stolovima, seansama, književnim večerima, tribinama, izložbama i svemu ostalom što će pratiti ovi Antićevi dani.